Jakarta, CNN Indonesia. Dikutip oleh Kusuka TV mengabarkan, Valentino Rossi mengungkapkan kekhawatirannya terhadap gaya balap Marc Marquez yang terlalu agresif dan membuatnya terjatuh di MotoGP Argentina 2018. Rossi mendapat nasib sial karena ia gagal membawa poin dari sirkuit termasuk dari Rio Hondo setelah ia hanya mampu finish di posisi ke-19. Hal itu terjadi lantaran ia sempat terjatuh usai ditabrak Marquez 4 lap jelang perlombaan selesai. Rossi yang saat itu sedang ada di posisi ke-6 mengutarakan kekhawatirannya terhadap gaya balap Marc Marquez. Inilah sosoknya, dalam 15 seri terakhir dia selalu seperti ini. Dia selalu membuat pebalap lain takut dengan ancaman bakal tersingkir keluar dari lintasan. Valentino Rossi mengaku khawatir dengan cara balap Marc Marquez. Saya takut bila saya berada dekat Marquez, karena ketika saya tahu dia datang mendekati saya, maka saya harus berharap agar tidak terjatuh, tutur Rossi seperti dikutip baik Sport News. Dengan kegagalan membawa pulang poin dari MotoGP Argentina, Rossi kini ada di posisi ke-8 klasemen MotoGP dengan koleksi 16 poin. Terdaftar tertinggal 22 angka dari Cal Crutchlow yang saat ini jadi pemuncak klasemen. Marquez yang finish di posisi ke-5 pun gagal membawa pulang poin dari seri kali ini. Penalti 30 detik membuat catatan waktu miliknya melorot ke urutan 18, di luar zona 15 besar yang berhak atas poin. Seri MotoGP 2018 berikutnya akan dilangsungkan di Austin, Amerika Serikat pada tanggal 22 April mendatang. Balapan MotoGP Argentina yang berlangsung pada Minggu 8/4 di Termas de Rio Hondo penuh drama dan aksi yang menegangkan. Mulai dari awal start hingga kemelut, Marc Marquez menabrak Valentino Rossi. Pedaftar terjatuh di tikungan ke-13 pada sisa 4 lap terakhir karena ditabrak Marquez dari sisi dalam tikungan. Sementara itu, Cal Crutchlow memenangi duel dengan Johann Zarco untuk menjuarai MotoGP Argentina 2018. Sejak berkiprah di MotoGP pada 2011, Crutchlow baru 3 kali menjadi juara seri. Sebelum MotoGP Argentina 2018, Crutchlow juara MotoGP Republik Ceko 2016 dan MotoGP Australia 2016. Bos Movistar Yamaha Massimo Meregali menilai manuver Marc Marquez ketika membalap Valentino Rossi di MotoGP Argentina 2018 tidak patut dicontoh, tidak hanya perihal teknik membalap. Meregali juga mengkritik perilaku Marquez yang dianggap tidak menghargai pebalap lain. Marquez pikir dia hanya membalap sendiri, dia tidak menghormati pebalap lain. Secara sederhana saya katakan dia berlomba dengan sikap yang ekstrim, ujar Meregali seperti dikutip dari Marca. Saya memahami pebalap yang harus fokus, tapi di saat bersamaan kita harus menghormati orang lain di lintasan, sambung pria yang bergabung dengan tim Movistar Yamaha MotoGP pada 2011. Aksi Marc Marquez di MotoGP Argentina 2018 memantik reaksi banyak pihak. Mantan pebalap motor tersebut juga menyambut baik keputusan penanggung jawab balapan yang memberi hukuman kepada Marquez di MotoGP Argentina dalam balapan seri kedua di MotoGP 2018. Marquez mendapat 3 hukuman. Pebalap Spanyol itu mendapat hukuman karena motor yang dikendarai mati sesaat sebelum lomba dimulai. 2 hukuman lain didapat Marquez lantaran bersenggolan dengan Alex Espargaro dan Rossi di putaran yang berbeda. Hukuman 30 detik setelah insiden dengan Rossi membuat Marquez pulang tanpa poin meski finish di urutan ke-5. Kendati sudah mendapat 3 hukuman, Marquez masih dapat dikenakan sanksi tambahan.
Saat raja direktur membuat keputusan, maka keputusan itu berlaku, tanpa hukuman. Olahraga ini dapat menjadi berbahaya, ujar Meregali, jika semua pebalap berlomba seperti Marc Marquez hari ini, maka kita akan melihat banyak insiden seperti ini di masa depan, sambung mantan personel tim Yamaha Superbike. Rossi juga sempat mengeluarkan komentar terkait hukuman tambahan untuk Marquez karena gaya membalap yang membahayakan lawan. Bagaimana pendapat Anda tentang pernyataan Valentino Rossi ini? Silahkan ditulis pada kolom komentar. Jangan lupa klik subscribe dan like channel ini agar bisa memberikan manfaat untuk semua orang. Terima kasih.